Hon rydyn ni'n edrych ar sut i ysgrifennu y ffeil a darllen o ffeil o fewn Python. Yn gyntaf rydyn ni'n mynd i edrych ar folder yn Finder, sydd fel dyn ni'n gweld dim ond yn cynnwys yr Notebook Jupyter ar y funud sydd yn mynd i redeg y Python. Os ddim byd arall yn y ffeil. Rwan, i gychwyn rydyn ni'n diffinio newidyn swm cant cyntaf, sydd yn mynd i fod yn hafal i sum range 1 i 101, a wedyn swm cant cyntaf yn mynd i fod yn hafal i 5050. Da ni am rwan creu newidyn newydd sydd yn mynd i gynnwys yr hen newidyn, felly da ni am rhoi text yn hafal i string swm y cant rhif cyntaf yw, ag i hwn rydyn ni am adio string yr newidyn swm cant cyntaf. Lle mae text rwan yn hafal i'r string swm cant cyntaf. Rwan rydyn ni'n mynd i edrych ar sut i ysgrifennu yr newidyn text. Rwan rydyn ni'n mynd i ysgrifennu yr newidyn text i ffeil gan ddefnyddio with open. Cronfachau. Wedyn da ni am creu string i enwi'r ffeil swm cant cyntaf .txt, sy'n sefyll am text file, comma, a wedyn mewn dyfynodau, sy'n sefyll am write. Da ni'n rhaid as f, fel ffeil, f.write, ag text. Da ni'n rhedeg hwn, da ni rwan yn gweld o fewn y ffeil swm cant cyntaf wedi cael ei greu ag fel text file. Os da ni'n agor y ffeil hon, da ni'n gweld bod o text swm y cant rhif cyntaf i weld yn y ffeil. Os ydw i'n newid y text hon i ddeud helo, fy enw i yw Steph, ag da ni am safio'r ffeil yn y ffordd arferol, wedyn cleu'r ffeil, wedyn rydyn ni am darllen y ffeil o fewn Python. Felly da ni am roed with open, ag rhoi swm cant cyntaf .txt, comma, a tro yma rydyn ni'n rhoi fo'n y dyfynodau. Mae hyn yn sefyll am read, neu darllen yn Gymraeg, sydd yn mynd i ddarllen y ffeil text i fewn i Python. Da ni'n rhoi as f o ffeil, a da ni am rhoi newidyn text newydd yn hafal i f.read cronfacha. Felly mae text newydd rwan yn mynd i ddweud helo, fy enw i yw Steph. Felly gallwn ni newid ffeil o fewn Python neu yn y ffeil ei hun ag agor o'n Python. Yn y fideo hon rydyn ni wedi gweld sut i roed string o fewn Python i fewn i ffeil text drwy sgwennu. Yn y fideo hon rydyn ni wedi edrych ar sut i sgwennu ffeil a sut i darllen o'r ffeil. Ac rydyn ni wedi gweld bod ni'n gallu newid y ffeil tu allan i Python a bod dal yn gallu darllen y ffeil text yn ôl fewn.